بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله، نفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. تسن الجماعة, disunatkan berjamaah, في الصلاة المقضية, pada sembahyang yang diqadha, خلف مقضية من نوعها, di belakang sembahyang nang diqadha, من نوعها, daripada jenisnya, daripada bagainya, artinya jenis. Semisal kita sama-sama pada mengqadha zuhur, nah, sunnah berjamaah kita tuh. Kita misalnya sama-sama pada mengqadha zuhur, sama-sama pada teguringan. Jadi jam 4 atau jam 5 nyar tabangunan, barataan kada sembahyang zuhur. Jadi mengqadha sunnah berjamaah. Subuh malandau misalnya, sakamaran malandau. Sawat disimbur misalnya. Nah, jadi sunnah jua tuh mengqadha, sunnah mengqadha, anu apa, berjamaah mengqadha tuh. Sunnah berjamaah mengqadha nang sembahyang nang sama nitu lah. Jadi disunatkan berjamaah pada sembahyang yang diqadha. خلف مقضية, di belakang yang diqadha, من نوعها, daripada bagainya, daripada jenisnya, daripada macamnya. Amun saikung magrib, saikung asar, tu lain naunya sudah, lain macamnya sudah. Saikung magrib, saikung asaran, lain kalo. Ini sama pada zuhur, sama pada asar. Gitu. Sunnah berikutnya yang ke-457, أن يقال في الصلاة المسنونة غير الجنازة, bahwa dikatakan pada sembahyang yang disunnahkan, غير الجنازة, selain sembahyang kifayah, itu sunnah, الصلاة جامعة. Nah, itu sunnah ada. Jadi disunatkan pada sembahyang nang disunnahkan tu nah, kaya tarawih kan sunnah. Jadi kada adzan kada, salat jamiah kaya kita sarajin. Kaina hari raya kaina jua. Hari raya صلاة جامعة لصلاة عيد الفطر رحمكم الله. Hari raya jua. Handak lakas kah hari raya? Ada urang bahari sedih kalau hari raya tuh. Karena berpisah dengan Ramadan. Mahadang tahun dudi belum tentu berdapat Ramadan. Dan ada kita kahandakan lakas hari raya. Nyaman babaju hanyar ja. ليس العيد لمن لبس الجديد، ولكن العيد لمن طاعته تزيد. Ada pepatah. ليس العيد لمن لبس الجديد. Bukanlah hari raya bagi orang nang memakai pakaian baru. ولكن العيد, tetapi yang sebenar-benar hari raya itu, لمن طاعته تزيد, bagi orang nang taatnya bertambah. Nah, sebelum bulan Ramadan, kaya apa ibadahnya? Sesudah bulan Ramadan ditambahinya, akhirnya terbiasa itu, terlatih selama Ramadan itu ibadahnya bertambah. Lalu di luar Ramadan tetap kawa ditarusakan. Sebelum Ramadan kada kawa sembahyang tahajud. Nah, begitu Ramadan inya dilatih untuk bangun di waktu sahur. Di waktu sahur tu dilatih inya. Akhirnya kawa menarusakan inya, begitu Ramadan habis tetap inya kawa membiasaakan nafsunya, dirinya untuk bangun di waktu sahur itu untuk ibadah. Yaitu orang bujur-bujur bahari raya tu sukses Ramadannya. Waktu belum Ramadan kada kawa bewitir. Kada kawa bewitirnya, maamalakan witir saban malam. Ketika Ramadan inya dilatih untuk maamalakan witir tu saban malam. Akhirnya begitu Ramadan habis, tatap witir tuh digawinya tarus. Nah, itu orang nang bujur-bujur bahari raya. Bujur-bujur bahari raya ngarannya. Nya ada urang nang besuara, "Marilah kita rayakan hari kemenangan." Ujar. Sambatannya haja hari kemenangan. Padahal dalam kenyataannya inya kalah dalam peperangan. Sambatannya haja hari kita rayakan hari kemenangan tuh sambatannya haja. Pada kenyataannya inya kalah dalam peperangan melawan hawa nafsu. Nafsu ni liwar menentang tu pang. Napa nang kita handak gawi di bulan Ramadan ni daripada macam-macam taat tu. Inya karasaan beratnya nafsu itu ketika kita handak istiqamah. Coba kita menggawi duha haja nah. Selama Ramadan nih, kalau sebelum-sebelum Ramadan nih kita kada tegawi duha. Coba kita istiqamahakan selama Ramadan ini duha. Marasa tuh beratnya untuk istiqamah tuh. Nafsu kita nih berat. Kalau waktu hahanyaran mendangar, wah, semangat maamalakan. Waktu pemulaan. Tapi sudah dua tiga kali menggawi, mulai nafsu nih kaluar sifat aslinya, nang pamuyakan, pambusanan. Itu sifat nafsu. Waktu hahanyaran iya haja, tarawih gin pamukaan. Waktu malam pertama tarawih, tulak haja paribasanya tu, sebelum maghrib sudah dilagar. Daripada semangatnya. Sudah nang samalaman, dua malaman, akhirnya apa? Hilang tunggal dikitan. Baundur burit ka belakang. Timbul kadada lagi. Nah, itu banyak, itu banyak. Jadi handak tahu beratnya nafsu ni, coba kita istiqamahakan. Kebaikan nang mana kita handak, baca Quran kah? Baca Quran nang salambar sahari atau sahajuz sahari. Kaya apa? Kawalah kita istiqamah. Istiqamah tu nang berat bagi nafsu. Jadi, laisal id liman labisal jadid, walakinnal id liman ta'atuhu tazid. Nah, itu. Bukanlah hari raya urang nang memakai pakaian hanyar. Bukanlah hari raya bagi urang nang babaju hanyar. Walakinnal id, tetapi hari raya itu, liman ta'atuhu tazid, bagi urang nang ketaatannya bertambah-tambah sepeninggal Ramadan. Kemudian lagi sunnah berikutnya, yusannu liman ahdatsa fis shalah au qablaha qurba iqamatiha أن يأخذ بأنفه ثم ينصرف. Disunatkan لمن أحدث في الصلاة, bagi orang nang berhadas dalam sembahyang, أو قبلها, atau sebelum sembahyang bahadas bakantut inya, أو قبلها, atau sebelum sembahyang bahadas tapi قرب إقامتها, mendekati pelaksanaan sembahyang. Sunnah bagi orang yang berhadas dalam sembahyang atau berhadas sebelum sembahyang tapi قرب إقامتها, mendekati pelaksanaan sembahyang. Sunnahnya napa? أن يأخذ بأنفه, bahwa dia memegang dengan hidungnya. Kan sunnah itu bila kita bakantut handak sembahyang tu nah bakantut atau dalam sembahyang picik hidung, ثم ينصرف, kemudian kita berpaling, artinya berpaling keluar pada masjid. Bila kawa tu keluar pada masjid ke pauduan, baudu, hanyar umpati pulang berapa rakaat kah sampat. Jangan bila bakantut tu kisahnya kada batal. Supan ketahuan orang ja. Sujud jua apa haram itu, haram. Jadi bila bakantut dalam sembahyang picik hidung keluar. Keluar bila kawa keluar. Bila kada kawa beduduk. Beduduk ai lagi mahadang orang salam. Biar ha ketahuan orang pada bakantut. Kada aib jua kantut nitu. Berataan orang bisa bakantut jua. Aib lah. Kalau orang Arab, kita bakantut di hadapan buhannya kada apa-apa. Tapi kalau kita mariga di hadapan buhannya, sarik buhannya. Itu salah keluar angin. Orang Arab kada katuju orang-orang parigaan tu. Kalau orang bakantut kada apa-apa buhannya. Malahan Nabi tu sidin kada senang kalau ada orang misalnya bakantut dicari, dibungkar kasupanannya nitu. Kada katuju Nabi. Ada waktu itu haratan bakumpulan para sahabat di satu saruan, di satu saruan. Lalu di antara sahabat ini ada nang bakantut. Di antara sahabat ada nang bakantut. Abut ai, maka bebau kantutnya. Abut bubuhan sahabat, siapa bakantut? Abut. Caka kita tu lah menyumpah-nyumpah. Kada pintar, bungul, caka kita tuh. Nabi ada bakantut di hadapan Nabi. Kada pintar, menyumpah bubuhan sahabat. Nah, jadi pernah kejadian itu Nabi malahan menunjukkan wajah kada senang itu. Lalu ketika masuk azan, jadi jar bubuhan sahabat pas nih, bila siapa nang baudu, nitu nang bakantut. Nah, saruan pang kan pas azan. Siapa nang baudu, nitu nang bakantut sudah. Nyaman artinya kita tumpalak, kita urahakan, kita sambati. Tiwas bakantut di hadapan Nabi, di perkumpulan nang ada baginda Nabi. Jadi buhan sahabat baancang-ancang sudah. Handak bahasa wahini mambuli kaitu kah? Mambuli, handak maurahakan. Tapi kaya apa respon baginda? Nabi tahu. Ujar baginda Nabi, ini cagaran ada sahabatku nang tasupani, nang tabungkar aibnya. Lalu ujar baginda apa? Para sahabat-sahabatku nang umpat saruan lawan diaku tadi, nang memakan anu daging bepanggang, daging bakar. Kan urang Arab katuju tuh pangging, anu apa, kambing guling. Nah, mun kita nih paling ayam guling, ya kalo. Nah, mun di Arab tuh kambing, nah, kambing saikungan, nah, dipanggang. Jar Nabi, siapa nang umpat lawan diaku saruan memakan kambing bakar tadi, baudu barataan. Nah, mandangar instruksi Nabi, samuaan sahabat nang umpat saruan Nabi tadi barataan umpat, barataan baudu, barataan baudu. Salamatlah nang bakantut tadi. Nah, talindungi inya. Nah, lalu di situ ada sebagian mazhab di luar Syafi'i yang berpendapat batal udu urang nang mamakan makanan nang dibakar di api. Nah, itu kisahnya. Ada mazhab nang mengatakan batal udu seseorang nang mamakan makanan nang dibakar di api. Padahal itu sejarahnya bukan itu. Nabi itu handak melindungi seorang sahabat sakira aibnya jangan tabungkar. Itu asbabu wurudil hadis ngarannya, sebab mendatangnya hadis. Nah, Imam Syafi'i lebih condong ke sebab itu, lalu sidin berpendapat kada batal udu urang nang makan itu. Nah, makan nang dibakar, makan nang dipanggang. Karena perintah Nabi itu untuk apa? Untuk nadab, untuk sunat. Irsyad, sidin memberi petunjuk. Apa alasan sidin menyuruh orang baudu itu? Untuk menutupi aib sahabat sidin itu. Itu tujuannya. Ada ulama lain, mereka lebih memandang kepada zahir perintah. Nah, mereka kada memandang sebab perintah tu napa, kada. Nang mereka pandang ini perintah Nabi. Maka itu menandakan wajib baudu, nah, ketika memakan sesuatu nang dibakar dengan api. Nah, jadi itu. Ada seorang ulama namanya Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam ni, Hatim Al-Asam. Asam tu artinya tuli. Hatim Al-Asam tu terkenal di manakib-manakib tuh, karamat sidin luar biasa. Al-Asam itu tuli, artinya Hatim si tuli, Hatim tuli. An Hatimin Al-Asam, daripada Hatim Al-Asam, ya. Hatim si tuli. Kanapa mati sidin tu bagalar tuli? Padahal sidin kada tuli. Padahal sidin kada tuli, tapi bagalar si tuli. Karena sidin pura-pura tuli. Kanapa mati sidin pura-pura tuli? Imam Hatim Al-Asam ni selaku ulama besar, wali besar, bakaramat hidup-hidup, banyaklah tamu datang ka anu sidin, minta doa, minta macam-macam. Nah, suatu hari datang kepada Imam Hatim seorang perempuan. Seorang bini-bini datang ka anu Hatim Al-Asam. Si bini-bini ini ketika duduk di hadapan Hatim, ketika duduk di hadapan tuan guru, wali ha pulang, Imam Hatim Al-Asam, tiba-tiba terjadilah tragedi yang memilukan. Nangapa? Bakantut si bini-bini nitu. Maka kantutnya nyaring. Begitu duduk di hadapan tuan guru, put ja. Nah, bakantut. Kaya apa? Rasakan nah bibinian ai. Nah, kada usah tuan guru Hatim, pian bailang lawan ulun haja nah. Duduk, put ja, kaya apa? Nah, kada usah mailangi nang tuan guru. Kada usah mailangi guru di Gampa tu, ulama besar. Nah, di mana maandak muha? Ini Imam Hatim mengerti situasi nini sidin. Lalu Imam Hatim di situ, nah, luar biasanya sidin. Ujar Imam Hatim, "Napa ti habar?" Ujar bini-bini ini, muha masih habang kasusupanan nih. Nah, paribasanya nang pakai skincare gin, tatap muha tu kelihatan pada supan. Jadi jar Imam Hatim, "Napa ti habar?" Ujar bini-bini, "Ulun, guru ai, ada hajat pian ini, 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 ini," jar. Ujar Imam Hatim, "Nyaringi pang bepandir lagi ikam, nyaringi bepandir." Bepandir benyaringan bini-bini, "Nyaringi lagi bepandir. Aku ni," jar Imam Hatim, "beberapa hari ni ada gangguan di talingaku." "Napakah?" "Jadi aku kada tapi mendangar," jar Imam Hatim. Nah, mendangar ucapan Imam Hatim bahwa beberapa hari ini sidin ada gangguan di talinga, maka gembiralah si bini-bini nitu. Ujar si bini-bini nitu, "Suaraku nang nyaring haja kada kadangaran oleh sidin. Apalagi kantutku. Nah, kantutku nang bibiya kadangaran." Akhirnya bini-bini tu ampih supan. Ceria wajahnya, gembira. Padahal Imam Hatim tu bukan tuli, sidin mendangar banar bom atom nitu. Cuma sidin pura-pura tuli. Nah, lalu semenjak nitu, dalam riwayat, selama si bini-bini nitu hidup, Imam Hatim berpura-pura tuli untuk menutupi aib daripada si bini-bini nitu. Sangguplah kita? Mun kita ni napa, jangankan menutupi aib urang, kita sebarakan lagi. Tuh, binian kada baakal nitu tuh. Mailangi diaku bakantut di hadapanku. Wah, tu amun kita. Kita sebarakan, kita pandir, kita kuya aib-aib urang. Nah, urang kada tahu menahu, dikikisahakan jua. Ai bujur pang jar, bujur nitu am nang manguya aib. Gibah ngarannya. Amun kada bujur napa? Fitnah. Rasulullah kada katuju kita mencari-cari aib urang nitu. "Wala tajassasu," jangan kalian mencari aib-aib urang. Ada kawan bakantut, ada timbul bau kantut. Timbul bau kantutnya haleh. Sing sing sot. Joh nitu. Siapa bakantut? Nah, jana tatunjuk, tatunjuk urang. Padahal saurang nang bakantut. Handak malapasakan diri. Ada bulih nitu, ada bulih. Bila tacium bau kantut, taguk ai. Kada usah nang baamuk-amuk kah. Ada rajaki tacium kantut bau tiwadak. Kadada tiwadaknya, baunya barang. Kemudian lagi sunnah berikutnya, yusannu liman nama an sholati subhi fatawadda'a ba'da thulu'i syamsi ayyuhima ayyusalliyad duha. Ah, ada penjelasannya. Masya Allah. Saya kira pertama kita menjagaakan hati urang nang malihat. Saya kira urang tu kada rusak hati, lalu tertutuplah peluang inya untuk manguya-nguya aib kita. Han, agama ni dasar sebenarnya ada aturannya berataan. Sakira kita nyaman, urang pun nyaman, kita nyaman lawan urang, urang pun nyaman lawan kita. Ini nah, dikit ni nih. Hebat kitab nih, Masya Allah. Karangan Habib Ini karangan Habib Alwi bin Sa'ad matannya, Habib Sa'ad Al-Hadrami Al-Idrus. Tapi disarahkan oleh Doktor Luqman Hakim Al-Azhari, urang Indonesia. Jadi di sini dijelaskan yusannu, disunatkan, ujar Habib Sa'ad Al-Idrus. Liman nama, bagi orang nang ketiduran, an salati subhi, dari sembahyang subuh, fatawadda'a, maka dia baudu, ba'da tulu'i syamsi, sesudah terbit matahari. Ayyuhima, bahwa dia memberi sangka ka urang lain. Ayyuhima, bahwa dia memberi sangka ka urang. Ayyusalliya, bahwa dia sembahyang ad-duha, akan duha. Nah, di sini banyak pelajaran nang kita ambil di sini. Salah satunya, kita disunnahkan menjagakan hati urang. Sakira jangan ada peluang untuk inya badusa gara-gara kita. Nah, itu pelajaran penting jua bagi kita umat Rasulullah. Kita menjagakan hati urang. Sakira urang tu jangan badusa gara-gara kita. Kita misalnya malandau subuh. Lalu kita ini kaya santri-santri ini kan, malandau subuh. Misalnya tuh. Jadi sembahyang ai, sangkaakan ka urang, tapi bukan badusta. Sakira urang malihat itu menyangka kita sembahyang duha. Cuman duha tu ja. Padahal subuh wara mangkada. Padahal subuh wara mangkada. Kaya apa caranya? Walaupun kita dengan apa? Dengan maninggal kunut. Kada apa-apa. Karena kunut hukumnya sunat. Kunut hukumnya sunat. Artinya sembahyang subuh kita sah aja kada bakunut. Tapi menjaga akan hati urang sakira jangan badusa, itu hukumnya lebih utama. Sakira urang jangan badusa gara-gara kita. Kaina dikuyainya. Saya tu malandau ja, subuh ja. Subuh jam 9. Oh, jar. Dikuyainya, dipandirnya kita. Nah, urang badusa gara-gara kita. Jadi biar kada bakunutan subuh. Kalau dilihat urang. Amun kada dilihat urang di kamar, napa disusupanakan? Dan ini bisa dikias ke lain. Salah satunya misalnya kaya kita sembahyang pakai bulang. Babulang sunat. Bahkan dikatakan sembahyang beserta memakai bulang itu lebih afdal daripada 70 sembahyang nang kada babulang. Itu ada hadisnya dalam kitab Lubabul Hadis, Imam Suyuti nang menyusun. Disyarahkan Imam Nawawi Bantan, ngaran kitabnya Tanqihul Qaulil Hatsits, Syarah Lubabul Hadis. Itu ada riwayat, sembahyang urang nang babulang itu lebih afdal daripada 70 sembahyang nang kada babulang. Itu ada, memang ada riwayatnya. Nah, tapi kita lihati keadaan. Nah, itu ilmu hal ngarannya. Amun aku babulang, kaya apa? Mun aku babulang, turun ka masjid. Mun aku babulang, maamalakan sunnah nih. Turun ka langgar, pakai bulang. Turun ka masjid, babulang. Kaya apa? Bila cagaran timbul fitnah, timbul mafasid, timbul karusakan, urang-urang jadi dusa. Urang-urang nang kada paham nih jadi dusa gara-gara kita. Memang kita kawa baalasan, ikam nih bungul, kanapa kada tahu di sunnah, kada mangaji pang ikam. Tu bujur nih tuh, secara sahutan tu bujur. Sunnahnya nang ini, nang ini. Tapi laisa kullu haqqin yuqal, tidaklah setiap kebenaran itu bisa diucapkan. Kawalah kita menjelaskan setiap urang nah. Dalam samasigitan toh, kita kawa aja membayangakan kita nang kada suah napa-napa, kita nih kada tahu apa-apa dan bukan siapa-siapa dianggap urang. Sementara di masyarakat kita nih sudah tertanam bila nang babulang tuh buhan tuan guru. Di masyarakat kita nih. Lalu sekarang kita nang bukan siapa-siapa, tiba-tiba babulang. Niat maamalakan sunnah. Kaya apa masyarakat? Napa tu jar? Urang hanyar kah jar? Han, han. Kasihan, maamalakan sunnah dipadahinya urang hanyar. Bahkan di Paringin ini, Paringin ini waktu kita hahanyaran ka Paringin ini ada mendangar urang basuara, haram hukumnya nang kada haji bakupiah haji. Ada nih tu urangnya di Paringin nang ini, hahanyaran kita ka Paringin nih. Tapi kada tuan gurumu batwa. Karena jar bakupiah haji itu artinya urang haji berapa puluh juta tulak haji. Nah, jadi haram hukumnya bila nang kada haji bakupiah haji. Namun nang itu kawa am dikarasi. Masalahnya kupiah ini nih bukan hajinya, ini bukan identitas urang nang haji. Bila nang kaya itu haram hukumnya kupiah hirang jua bagi nang haji. Karena penipuan jua. Nah, kan bubuhan nang di Jakarta tuh urang haji-haji kupiah anu apa, pejabat-pejabat tuh, menteri-menteri tuh urang kupiah nang hirang itu apa dah haji berataan. Nah, ya kalau amun nang itu kawa kita karena ini sudah semua sudah merata. Kupiah haji, kupiah putih, kupiah putih ini nih bukan identik bagi urang haji, kada. Kupiah putih ini sudah merata, bukan haja nang haji, nang kakanakan gin kupiah haji aja nah, kupiah putih aja lah. Kan, kakanakan niat. Kan. Haji kada. Nah, amun haram berarti semua ini tegawi nang haram masuk neraka berataan. Nah, amun nang masalah kupiah nitu tu kita membayangakan kaya apa di masyarakat tu nah nang kaya itu sampai bakupiah haji haja, kupiah putih ada nang maharamakan. Ada nitu. Nah, kalau masalah bulang itu lebih taanu lagi, lebih menyusut lagi. Bulang itu dasar dan sampai sekarang pinanya masih ada itu anggapan bahwa babulang itu memang dikhususkan bagi ulama. Padahal sebenarnya kada, bulang tu sunnah Nabi, siapapun boleh babulang. Bahkan bila maamalakan bulang, itu pahalanya ganal. Sembahyangnya itu 70 kali lipat lebih utama daripada sembahyang urang nang kada babulang. Tapi bila ada gejolak di masyarakat, ada fitnah di masyarakat, nah si anu tu jua babulang jar, alim kada, nang apa ada tu hanyar tu jar. Akibatnya apa? Urang badusa gara-gara kita. Pasang bulang tu di rumah gin, mahindari fitnah. Sembahyang tahajud tangah malam, pasang bulang, maamalakan sunnah. Sembahyang sunat di rumah, qabliyah ba'diyah, babulang. Ada haja jalannya. Nah, turun ke rumah, niat menjagaakan urang sekira jangan badusa. Kaya urang haja gin pakaian, jangan baharat-harat. Apalagi ada hadisnya sudah, Allah Ta'ala tu kada katuju dengan seseorang nang handak terlihat berbeda dari kakawanannya. Kita ni handak terlihat berbeda dari kakawanan kita. Handak dilihat lebih menonjol, lebih mulia, lebih baik dari segi pakaian, daripada segi ilmu, daripada segi amalan. Kita ni handak di atas lah, handak berbeda lah. Sakira urang tahu ni aku. Nah, Allah kada katuju hamba-hamba nang kaya itu. Nah, itu masalah bulang. Nah, jadi ini pelajarannya pertama itu tadi, kita disuruh menjagaakan hati urang sakira jangan badusa gara-gara kita. Nang kedua, pelajaran di sini lah, ini perlu jua nih dipahami nih. Pelajaran di sunnah nih, ini nih. Kita disuruh manutupi aib kita saurang. Jangan sampai aib kita itu tersebar. Jangan sampai urang-urang lain tahu aib kita, apalagi dari kita datangnya bekisah-kisah. Kan kita nih nah taguringan subuh. Taguringan subuh kalo. Lalu sakira urang jangan tahu bahwa aku nih nah subuh taguringan. Jadi nangapa sembahyang nih nah sakira urang kawa sangka baik nu di aku, lawan sakira aibku jangan katahuan urang bahwa aku nih malandau. Kisahnya ai sembahyang duha. Kisahnya urang melihat, padahal kita sembahyang subuh jua, niatnya subuh. Cuma sakira dianggap urang sembahyang duha, kunut kita tinggal. Nah, itu untuk menutupi aib. Maka jangan sekali-kali kita nih, nah, ini aja sudah disuruh menutupi aib nih. Apalagi nang bekisah-kisah aib ka urang, kisah masa lalu dikisahakan, Allah kada katuju nitu. Itu tanda urang tu kada dicintai Allah, tanda urang tu dimurkai Allah. Bilanya mangisah-ngisahakan dusa-dusanya bahari, dikisahakannya, itu tanda dusa-dusanya bahari tu kada diampuni Tuhan. Nih, katuju banar mengisahkan aib bahari. Bahari aku ini, ini, ini. Bahari aku banyak beisi pacar. Wah. Bahari aku, wah, ada kisah. Nah, itu bangga, senang. Allah paling kada katuju nitu. Allah manutupi aibnya. Urang banyak kada tahunya kisahnya bahari. Lalu inya nang bekisah-kisah tentang kalakuannya bahari ini, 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 ini. Jar Allah Ta'ala, kada pintar jua hambaku tu. Nah, nangapa? Kututupi aibnya, dibungkarnya. Kututupi aibnya, dikikisahakannya. Nah, ini pelajaran nang perlu. Walaupun kita ditakuni urang bahari, ikam bahari suah lah ini. Jangan mengaku. Nah, itu kita menutupi, urang kada tahu. Kawan memancing, ikam bahari suah lah bepacaran. Wah, rajanya aku nih. Nah, gembira nih tuh, luput banar am. Nah, so, jurang bepadah aja, biar runa yang sama urang kada payu, kada apa-apa. Nah, kam suah lah bahari bepacaran? Kada suah. Padahal mahambur. Sambat urang kada payu ai. Bah, ikam kada payu. Biar ha kada payu. Nang penting dusa tertutupi. Nah, jangan bakuya-kuya nang bakisah macam-macam. Nah, ada ini kada panas. Kawan bakisah, aku bisi pacar lima. Bah, ikam lima, aku 10. Apalagi nang di Facebook, Facebook, di WA, WA nitu. Dosa-dosa nitu, Uma. Orang-orang nang memposting maksiat di medsos itu termasuk dosa jariah. Dosa tu ditutupi kalo, kita disuruh menutupi dosa. Nini nah, kita menggawi dosa, kita maksiat nah, disuruh menutupi sekira orang jangan tahu. Sampai ke contohnya sembahyang nih, kita melandau nah, sekira orang jangan tahu bahwa kita ti melandau. Kisahnya ai sembahyang duha, padahal subuh. Ini gambaran masalah maksiat nih ditutupi, dosa tu ditutupi, karena Allah akan lebih mudah maampuni bila dosa tu kita tutupi. Karena hubungan kita lawan Allah Ta'ala haja. Tapi bila dosa ini menyebar, banyak nang malihat, banyak nang manyaksiakan, sulit beurusan itu. Karena banyak nang jadi saksi. Apalagi diposting. Kaya bebinian-bebinian nih nang kada bakarudung, nang membuka aurat, diposting di Instagram, di WA, di Facebook, berapa puluh pasang mata, berapa ribu pasang mata, berapa nang men-share, berapa nang menyukai, dosanya tu bebanyak tarus. Kaina di-share urang kaina, maka nang men-share tu kawan 4000 misalnya, malihat betambah pulang dosa. Saurang guring, binian tu guring haja tangah malam. Nya kada mangucau HP. Ada nang di entah hujung dunia mana mambuka HP nah. Membuka HP, talihati gambar si bini-bini nang maksiat tadi, nang kada betutup aurat tadi nah. Nah. Inya guring biniannya. Biniannya guring, nang ada nang bemalaman kada beguringan, membuka HP. Nah, taitihi nang kada sing bajuan nitu. Lalu mahayal-hayal. Nah, mahahayalakan. Mata kijit-kijit nah aja ya Allah. Ayo ikam, ayo apa? Hati-hati. Lalakian kah jua. Lalakian jua, kada sing bajuan, kada sing salawaran. Diposting di Facebook, ada nang membuka bebinian jua. Nah, aja jua. Jangan itu. Kemudian lagi, يسن رد السلام بعد سلامه من الصلاة على من سلم عليه وهو فيها. Disunatkan, sunnah berikutnya, disunahkan menjawab salam. بعد سلامه من الصلاة, sesudah salamnya dia dari sembahyang. بعد سلامه من الصلاة, sesudah salamnya dia daripada sembahyang, disunatkan menjawab salam على من سلم عليه, atas orang yang mengucap salam, atas orang yang memberi salam, عليه, atas dia, وهو فيها, dia masih sembahyang. Kita, ini kita misalnya di rumah. Kita datang di rumah, orang kada tahu pada kita haratan sembahyang. Waktu kita haratan sembahyang, ada orang handak bailang ke rumah kita. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Jangan disauti dulu. Kaina begitu kita sudah salam, hanyar "Waalaikumsalam" kita sahuti. Nah, jadi itu karena setiap orang yang memberi salam, kita wajib menjawab kalo lah. Amun kita haratan sembahyang, diberi orang salam, jangan disauti dulu. Jangan disauti, kaina tuntung salam, hanyar kita menjawab salam orang nang memberi salam lawan kita. Itu maksudnya nang sunnah nitu tuh. Kemudian lagi يسن للعاطس أن يحمد الله, disunatkan bagi orang nang bersin bahwa dia memuji akan Allah. Kita haratan sembahyang, hacis ja. Alhamdulillah. Tapi begamat gin. Nah, di sini disarah ويسمع نفسه. Dia perdengarkan dirinya aja. Hacis, alhamdulillah. Gamat gin. Alhamdulillah. Jangan hacis, alhamdulillah. Oh, takajut-kajut orang ini. Jadi gimit aja, gimit aja. Kita haja nang mendengar, alhamdulillah. Itu ya am sudah. Tapi wahin tu buntung ai lah, bila dua kali aja nang baalhamdulillah. Bila tiga kali itu salismaan. Cari ubat aja nih tuh. Hacis, alhamdulillah. Hacis, alhamdulillah. Hacis, cari ubat salismaan tuh, saudara. Kemudian استحضار السنن عند فعلها بأنها سنن. Wallahu a'lam. Kita ni kebanyakan meninggalakan sunnah, sehingga batin kita ni jauh daripada baginda Nabi. Kita sembahyang ni aja kan, nang sembahyang, dalam sembahyang nih, sunnah-sunnah nang berkaitan dengan sembahyang nih nah, kan ada 500 sunnah nang sebelum sembahyang dilaksanakan, sunnah ketika sembahyang dilaksanakan, kemudian sunnah ketika sembahyang sudah dilaksanakan kan. Dihitung-hitung ternyata ma-500 sunnahnya. Bayangkan amun kita ingat nang ini, bukan dihafal kada, ketika kita manggawi nih, ingat bahwa ini gawian Rasulullah. Berarti hati kita, batin kita ini tahubung lawan Nabi. Berarti batin kita ni kuntak lawan Nabi. Dan setiap sunnah nang kita gawi itu, itu akan mendatangkan cahaya ke hati kita, ke batin kita. Nah, sehingga kalau cahaya ini banyak nang masuk, kaina akhirnya mata hati ini akan tersingkap dengan banyaknya cahaya nang masuk ke hati ini. Ya, akhirnya apa? Dasar melihat mata hati ini. Ini gawian Rasulullah, ini gawian Rasulullah, ini gawian Rasulullah. Mun ma-500 ni tu separuh gin kita ingat, 250 kali kita ingat lawan Nabi itu. Akhirnya kaina asalnya tuh melihat ni gawian Rasulullah, gawian Rasulullah. Akhirnya katuhukan nang kaya itu hilang kaina, ni gawianku, ni gawianku. Nang dilihatnya apa? Rasulullah aja lagi. Rasulullah aja lagi menggawi. Nah, kalau sudah itu tetap diamalakannya sunnah terus. Akhirnya cahaya nang melimpah tadi nah kaina, nang di hati melimpah, ya kaina lalu melimpah naik ke mata. Akhirnya apa? Mata ni tasingkap jua. Dia akan melihat apa nang dilihat oleh mata hati. Ya, nang melihat Rasulullah nitu. Nah. Dalam sembahyang aja gin, kita ni sudah banyak nang ketinggalan sunnahnya. Kalau kitab ni tamat, sementara Ramadan masih anu, kan sudah berapa? Sudah 462. Nah, ada lagi kitab karangan pengarang kitab ni jua. Itu ngarannya As-Sunanul Mahjurah ngarannya. Ada kitabnya As-Sunanul Mahjurah. sunnah-sunnah nang ditinggalakan urang. Itu umum sudah. Kalau ini mengupas masalah sunnah nang di sembahyang. Ada kitab karangan pengarang kitab ni jua, sunnah-sunnah nang ditinggalkan urang. Tu anu umum sudah tu. Mulai kita bangun guring sampai kita guring pulang, gawian-gawian kita sehari-hari tuh. Ternyata banyak sunnah-sunnah Nabi, jangankan untuk maamalakannya, tahu haja kada kita. Tahu haja kada. Kan kaya apa kita handak maamalakan, tahu haja kada. Mati ngaran kitabnya As-Sunanul Mahjurah. Sunnah-sunnah nang ditinggalakan urang ini. Ada kitabnya nih tuh. Bila ini habis, bisa kita baca bila mahabisakan anunya. Nah, salah satunya jua kaina kita kaya bepitrah kan. Bepitrah tuh kita wahini ukurannya napa? Ukuran pitrah kita tuh 3 liter samuk susu, 3 liter dua muk susu, ada nang 3 liter setengah. Entah urang bahari kira-kira maukur leh. Tapi kalau dari Nabi ada mud ukurannya nih tuh. Jadi kita nih paling tidak dalam aturannya sabuah rumah nih tuh ada besimpanan nih tuh mud nih tuh. Jadi kaya apa Nabi bepitrah? Mun kita memakai nitu, nyata kita bepahala sudah dulu, manakar barasnya haja handak bepitrah, bepahala sudah. Karena urang nang manuruti Rasulullah tu dapat dua. Pertama, dapat kecintaan Allah, nang kadua dapat ampunan Allah. Tu hanyar nang mau manakar pitrahannya haja hanyar, balum bapitrahnya, balum pitrahnya kaina dimakan ulih urang sagan baibadat, maginnya pahala mangalir tarus. Manakarnya haja sudah bapahala. Nah, tu nang nyata sunnah nang kita tatinggalakan banyak wahini jua sunnah manakar fitrah dengan mud yang dibawa, yang dipakai oleh Rasulullah. Ada nang kada tahu sama sekali. Nah, karena itu, insya Allah nih, dan ini pertama kali kita di Bungin ini, artinya insya Allah malam 26 Ramadan penutupan pengajian kita beijazah mud nabawi, artinya mud yang dipakai Rasulullah. Ulun maambil ijazah daripada Abuya Guru Sukri, Guru Sukri daripada Tuan Guru Haji Muhammad Saleh, beliau daripada Tuan Guru Anang Sya'rani, terus sanadnya itu sampai kepada Sayyidina Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal itu adalah sayyidul ulama, pemimpin para ulama kena hari kiamat. Jadi sanad itu sampai kepada Sayyidina Muaz bin Jabal. Muaz bin Jabal ini sayyidul fuqaha, pimpinan ahli fikih. Nah, karena itu mud itu sampainya ke situ ijazahnya. Beliau daripada Rasulullah. Jadi ada sanadnya nih tuh, ada sanad ijazahnya. Dan bila nang beijazah tu mesti belajar kaya apa cara Rasulullah membuat baras ka mud itu. Jadi kada nang bakaut kaya urang nang bajual baras, kada. Nah, dikaut, kena disasap kaya urang bajual baras. Lain itu. Ada caranya itu. Artinya ngarannya beijazah, bamusalsal itu kaya apa kita maambil anu guru kita, nah kaya itu jua urang-urang handak beijazah tu harus jua mampraktikkan dan dilajari kaya apa cara membuat baras ka mud itu. Dalam sabuah rumah tu sabutingin baisi. Kada usah babanyak-banyak, kada kawa dimakan jua. Sabuah rumah tu jadi sabuah rumah baisi, jadi sarumahan kawa mamakai. memitrahi itu. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin.